Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semoga ina wuluako ana motuo tono mewhai laki ana o ana ombuye. Semoga ano lalain be warakando. Waraka mendidoha menda umuru terutama dumagai kekerabatan silaturahmi sesama keluarga dan umumnya tentunya secara umum adalah pada benggite tondo anando laki, baik lala moya ya wonua maupun lalak merantau di perantauan. Tiada kata lain yang kita harus pupuk dan bina adalah persatuan dan kesatuan. Seperti kemarin kami halal bil halal di lapangan udara Halim Perdana Kusuma di gedung Skadron Bende Kombulu ina ula kepada laki, karena memang judulnya adalah halal bil halal tolaki sejabodetabek. Jadi di acara tersebut luar biasa kita berbangga, bersyukur pada Allah. Tadinya yang tidak baku kenal menjadi kenal, bersahabat, baku tukar-tukar nomor, dan akan berlanjut kunjungi tempat di mana kita berada masing-masing. Jadi disitulah lahirnya persaudaraan yang semakin erat. Tentunya masalah keakraban, persatuan dan kesatuan bukan saja inggami no anando laki lalo lampelako merantau sirebonua, tetapi yang kita harapkan terutama lolamo ewonua atau bepoko aso. Jadi akhir-akhir ini saya lagi menggali, mengkaji melalui hipotesis-hipotesis, penelitian-penelitian, menerima informasi-informasi tentang inggite inu anando laki. Karena inggite inu tolaki adalah salah satu suku bangsa, bagian dari suku bangsa Indonesia yang ada di wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia, khususnya di Jazirah Pulau Sulawesi bagian Tenggara, yang hampir mendiami secara keseluruhan adalah suku Tolaki. Tetapi bukan berarti kita mengembangkan ini, kita mau sistem kesukuan, enggak. Nah, kita semua dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Rote sampai Pulau W, kita adalah saudara satu, yaitu bangsa Indonesia. Tetapi dalam hal mengembangkan budaya, memang adalah menjadi hasanah untuk memperkuat rasa kebangsaan kita. Tentunya tidak akan ada Negara Kesatuan Republik Indonesia kalau tidak ada suku bangsa. Kalau saya nggak salah, mudah-mudahan jangan saya salah, kurang lebih 6.000 suku bangsa di Indonesia yang ada di dalamnya ada suku Tolaki. Nah, inggite inu Tolaki, terus terang teka anamotu onggu peuhainggu hai akonggu ombue, bahkan ombue. Kita berharap sih ke depan semakin kita kompak, semakin kita bersatu. Dalam artian khusus di kalangan ini saya lihat, kalangan kita suku Tolaki, terutama anak kondo buoto mutambu betolaki, rata-rata bahasa Indonesia, karena bukan kesalahan mereka. Nah, aring kita anak mutu, oh, Sejak ropinian aku ni goso aku bahasa Indonesia. Sebenarnya bahasa Indonesia bukan dilarang, memang itu wajib, bahasa persatuan. Tetapi anak kita kita harus ajarkan tentang apa namanya, bahasa suku aslinya, yaitu suku Tolaki. Nggak apa-apa dia pintar mau tahu Tolaki, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Prancis lebih bagus. Tapi jangan dia lupa. Saya mempelajari tentang karakteristik bangsa yang maju di dunia ini sekarang, Cina, kemudian Jepang. Jepang itu dengan Cina, kalau kita ke Cina, ada tugas negara atau tugas perusahaan ke Cina tinggal 6 bulan, itu harus diganti nama kita dulu, nama Cina. Jadi misalkan nama saya Pak Yusuf. Kalau saya pergi di Cina mau tugas 6 bulan, itu harus diganti nama, harus diganti nama saya nama Cina. Nanti saya pulang di Indonesia lagi baru nama Indonesia. Tidak akan hilang. Saking pengembangan budaya Cina dengan Jepang dan membuktikan dengan kuatnya mereka mengangkat budaya-budaya mereka, terutama peradaban dari leluhur mereka, ya sampai sekarang ini mereka jadi negara maju. Nah, jadi masunggu anamotu otonomi hai hai akung tong masombue. Tidak apa-apa, kita berapa bahasa kita tahu, bahasa dunia. Tapi bahasa bahasa itu bahasa Tolaki yang untuk lupei. Dan kita tepo sua anu padambeng itu itu, katakanlah bok posamburuno atau Tolaki. Me ambo dah dia Tolaki. Boki dunia la suku Tolaki selan gitu dan bahasa ndo. Ende ini kula rumintisi tentang kukuah Tolaki. Kan lanyo salah paham. Oke, note ini. Kita lagi mengembangkan tentang kerajaan. Tidak, salah. Salah tafsir kita. Maksud saya lagi kaji ini tentang kukuah Tolaki. Tetembe carano mulai generasi milenial, generasi kita sekarang, generasi Y, generasi Gen Z, generasi milenial dan generasi alpha, supaya atau torige ternyata yang kita ino Tolaki itu de bo kita no suere asa ikapundo, asa ikapundo Tolaki, baik kajian yang dikaji oleh Prof kita yang mulia Prof Rustam Tamburaka, Raup Tarimana, kajiannya sama, satu ji atau tekale Tolaki lakonan cerita rakyat kita. Mereka melalui kajian penelitian-penelitian empirik di mana mereka melalui penelitian yang dapat dipertanggungjawabkan, tetapi namanya ilmu kan berkembang terus. Bukan berarti sesuatu temuan atau kajian itu sudah dibukukan itu paten, tidak. Masih bisa berkembang terus. Saya sekarang ini lagi pelan-pelan memulai meneliti tentang kukuha Tolaki. Nah, keto sadar tenggironono atau torike yang tinema kukuha, toto atau ngembese. Salah sedikit ihan itu anu ule anakia, ihan ule ata, ya motor pembakan gitu. Oke, kenapa bisa atau elinga terlambat. Tolaki kena kita pakai gitu. Jadi maksudnya ngira kukuha saya menarik sekali. Sepintas dari masukan beberapa tokoh-tokoh kita, kemudian saya kawinkan dengan cerita rakyat. Misalkan saya kan dibesarkan, dilahirkan dan dibesarkan di Desa Wawolemo, Kecamatan Pondidaha, dulu Kecamatan Wawotobi. Nah, kemudian disitulah saya dilahirkan sampai saya besar. Nah, sekarang jadi Kecamatan Pondidaha. Dulu ada, saya hafal sekali, kalau saya naik perahu bapak saya dari Wawole mau lewat Sungai Konawe mau ke Puau, kampungnya ibu saya. Sekarang masuk Konsel. Sering saya dengar dia bilang tetenong gabong. Tetenong gabong. Tetenong gabong. Oh, dari situlah saya mengenal namanya tetenong gabong. Oh, tetenong gabong. Saya tanya bapak saya, "Apa itu tetenong gabong?" Bilang itu manusia raksasa dulu. Dulu dulu manusia itu bukan seperti kita sekarang kecil, dulu besar. Nah, itulah yang dibilang tetenong gabo. Oh, tetenong gabo. Karena dulu Sungai Konaweha tidak selebar apa sekarang. Nah, dulu Sungai Konaweha mungkin hanya 2 meter, 3 meter. Nah, lama-lama dia teriris terus, erosi terus, akhirnya dia melebar sampai sekarang ini. Nah, dan itu masuk secara ilmiah, secara kajian itu ya masuk. Tidak langsung sungai itu tidak langsung melebar seperti sekarang. Nah, Tetenong Gabo sekarang, Tetenong Gabo itu sesuai berdasarkan perkembangan wilayah, dia menjadi satu desa, Desa Tetenong Gabo, Desa Tetenong Gabo. Yang saya tidak tahu apakah masuk Kabupaten Konsel atau masuk Kabupaten Konawe, tapi yang jelas ada Desa Tetenong Gabo. Nah, itu kan satu data-data pendukung. Walaupun cerita rakyat, karena cerita rakyat turun-temurun. Sejak nenek moyang kita ceritanya begini, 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 sampai turun kita sekarang ini. Nah, sekarang kita ini, generasi sekarang ini, ya kan generasi modern. Nah, tapi jangan salah, jangan sampai terlalu modern kita lupa budaya kita. Nah, makanya saya ulangi lagi, bagaimanapun itu Jepang dengan Cina majunya, tapi mereka paling menghargai budaya dan leluhur mereka, dan mereka menghargai leluhur. Cina itu nggak ada agama, ada sih agama Islam, ada agama-agama lain lah. Tapi sebenarnya kepercayaan utama Cina itu dari leluhur, sama dengan Jepang. Mereka yang mereka percaya itu tentang leluhur, budaya leluhur mereka. Agamanya mereka nggak ada. Nah, tapi kita tidak mungkin mau sama, kita kan agama kita jelas. Agama Islam, Kristen, Buddha, Konghucu dan lain-lain, Hindu. Nah, jadi tujuannya ini kukuah tolaki. Oki tolang kolako, kolako o tenpu main gamino ule anakia. Ira-ira ule ata itu tata tewali. Karena ingat, derajat kita di mata Tuhan sama. Tidak ada yang dibilang raja, tidak ada yang dibilang apa. Hanya pengaruh-pengaruh sosial budaya, pengaruh-pengaruh sosial budaya, kemudian berkembanglah itu istilah kalau kita tolaki anak ya raja. Ya kalau kita mau melihat juga, mereka juga itu kan lahirnya raja, sejarah raja saya baca sepintas itu di mana-mana itu kan bukan sengaja, ada khusus kelompok raja yang diciptakan Tuhan, ada khusus kelompok apa namanya, kelompok budak yang diciptakan Tuhan. Tidak, mereka bersaudara. Hanya mungkin kakak yang jadi budak karena dia yang pertama pintar kerja, gampang disuruh-suruh. Jadi begitu. Nah, seperti kukuah yang saya lagi rintis ini, saya ulangi lagi, sama sekali nggak ada kaitannya tentang raja, tentang budak, tentang anakia, tentang apa, nggak ada. Hanya masalah kukuah supaya terutama generasi-generasi kita yang akan datang dia tahu bahwa kita ini orang Tolaki hanya satu di induknya atau tekale. Satu di induknya tekale. Ta? Bahwa kita laki lima induknya. Kasoika. Contoh, contoh, contoh. Ongga Bonggiro manusia Owose dulu, dan memang sejarahnya kita manusia, orang-orang dulu itu besar. Nah, baru generasi kita sekarang yang begini ya, tingginya paling tinggi 170, kalau dulu main berapa meter. Nah, itu memang fakta, fakta sejarah, fakta penelitian, fakta empirik. Nah, ini dulu baru ini. Jadi saya melihat disitulah. Dr. Ceko ya, tentang cara penafsiran. Nah, syukur-syukur ni ino anam mutu ondo ro iso-iso. Laikar penanggeca oretan-oretan. Jadi kita tinggal kembangkan lagi sekarang supaya generasi kita yang akan datang sampai buendo ada lagi acuan. Mungkin buendo lagi berapa turunan mereka akan kaji lagi, akan lebih mendalam lagi. Nah, jadi yang untuk salah paha dia telah mawani kuaha lai Tuhan yang tersinggung bako yang tapi bueno segala macam segala macam. Padahal kita pahai yang dia ini kan penolong dirintis harus diteliti dulu informasi-informasi dulu. Kajian awal sudah ada masukan-masukan memang iya, tapi kita perlu sempurnakan lagi. Baru lahir satu buku. Nah, itu maksudnya. Nah, jadi yang tulis terlalu pebiri lengat ini mau aku lalu keberatan begini-begini. Sayang sekali kalau begitu. Nah, anda tahu contoh. Ini contoh itu. Onggabo. Onggabo ngiro keren beto laki nongiro bue mungkin bue pertama beto resisto laki. Walaupun cerita rakyat, makanya akan diteliti. Onggabo ngiro membeto laki non dijuluki danggo bula, danggo no barabula. Ya mungkin nomo kuni danggono atau bagaimana bagaimana lah sehingga dia diberikan julukan danggo bula. Itu dia manusia pertama. Nah, wali nonggiro anawai sangia. Anawai sangia ngiro oh, putri kayangan lah. Ande terlatu-latu langiro arilahu ene. Ya kita serap dulu. Tamono budaya kita serap dulu. Jangan kita bilang tidak benar. Nah, karena setiap suku bangsa ada cerita rakyat. Nah, kita juga begini. Nah, Ongka Bonggiro yaitu manusia pertama tolaki. Walino yaitu ngiro Sangian Dudu. Tidak mau aku betolaki. Putri kayangan. Lakono pe ana opio ngiro anano. Iten rirawe wekoila. Lagu nung itu wekoila. Lakono Wendewara lakono Tori Sombah no ari ana nonggiro onggabo walino ana waisangia atau putri kayangan lakono monau anopio romembitu anano itendrin rawe yaitu to dero lalagu nebe koila dua lima salah lakono nani koruo wendoara netam tamun dolaki aku ini lakono tori somba atau sangia paralu kono betul laki paralu keperluan sangia keperluan. Kemudian anak niko omba ngabo wek mek kalo oh ngabo mekalo anak niko omba. Lakono anak niko kolimo tamono tori somba. Anak niko ono tori somba iki amano lat tambahan oye tori somba sinomba. Lakono anak niko pitu sangia seri atau sanggole ombae. Kondale siro anu tolaking gitu la sanggole ombae. Sangia seri sanggole ombae. Ye tonggiro iso-iso keton demo sowi ngiro tero haigak kula mo ibu harus no patu lesu langiro ni memakai macam-macam lah. Nah itu kita harus budaya kita memakai ubite memakai ini ya sebelum usere ngiro opae lale esu ngiro tidak makole mundu tudu kaita. Kutero haika na kula mo ibu. Lakono tori somba sangnya sinomba walino okino teburi centamono walino lakono pe anak la anano tinyamako tori somba lamoa. Tori somba lamoa. Anano. Lakono tori somba lamoa walino tinyamako anawai melangge. Anawai melangge ngiro. Keno langge ngiro lak keno mbetola kino ngiro lak kale kalenggare. Kale kalenggare anawai melangge. Torisomba lamo awalino anawai melangge a ia itu pe anake ona irundulangi. Nah, ari metarambo tu kina tekal tolaki. Ah, irundulangi ni ino tinamo Sangiang Binauti. Sangiang Binauti irundulangi. Ah, wali pertama no tamone Mbulanda. Ah, ia tanla anano aso wasai ke anano temako halu oleo. Makorin tina mako halu oleo no humohorin jiro inano ia pono pinian ako e dan tina mako halu oleo. Kemudian wali nei koruang rundulangi Sangiang Binauti iwi alanda tapi me pai komboro ikai imbulanda peinanu halu oleo anambai wi alanda pai komboro ika hanya ananu imbulanda oso ikai halu oleo. Nah, sedangkan wali koruono we alanda anano nah kenila metarambuan lati metarambu te bote keni. Anano wali koruono ni ino i rundulangi Sangiang Binauti wali koruono we alanda me pai kombor ke bulanda. Anano lati keni buburanda. Ibu buranda ia itu puno latoma. Ya kita katakanlah anak kiano to latoma. Latoma ari ului woi. Nah, lakono anani korui bioha atau tina makoi mokora. Nah, bioha tina makoi mokora. Toh? Nah, menetap aro ino opio turunan yang lalu ila bokeo kenene tam no konsel. Nah, lakono anani kotolu tina makoi rebi sanya inato yeto na ino bunga due iunaha irebi jan bepai komori kare buburanda bioha ila bokeo kemudian irebi ngiro sanya inato to kita to inaha. Kemudian anani kombai balano apakah yeto lalo solo atau nyawa totorike. Kemudian isamara apa pun modelnya itu mereka tolak ini nabulako buendo to. Nah, lakoni bioha mokora kita katakanlah Raja Labokeo di konsel walino Wendonia. Wendonia. Anano nino bioha atau mokora Raja Labokeo katakanlah Raja Labokeo kan iso-iso tiap ponu alanyo puno berarti kita katakan sudah raja itu penguasa. Wali ni Wendonia anak kono nino yepo nano lai tawulo tawulo sau puduria lalako burun Labokeo. Tawulo sau puduria lalako burun Labokeo walin tamone Wendonia. Lakono pai kombono korui tawulo sau puduria Labokeo tamone huapanggo. Walini te pohue. Lakono te horo walini weri olo pai kombono kotolu. Te horo pai kombono iko omba yambelino walini wedahu. Pai kombono iko limo tamoni saradia walino inie. Jadi ngiro anane bioha atau mokora Raja Labokeo konsel rombeli monggiro anano. Rombeli moher oh ya. Rombeli monggiro anano. Yaitu tawulo saupuduria lalako buruni bokeo lalako buruni labokeo lakono guapango lakono tehoro lakono ambelino lakono saradia. Tehoro ino anane bioha dalam kurung atau alias mokora Raja Labokeo konsel walino iweri olo. Nah, lakono monau ana rombesio. Anano yaitu anak pertama no yaitu metama kita wulo obongo ari baito lalako buruah ari baito. Anai koruono mohandasi anai kotoluno meronda. Nah, yaitu kita ihawing itu beberapa waktu yang lalu pernah ada tulisan muncul di protes salah satu dokter pada bengi tiga tolak dokter marga meronda teni bara lama wai hende Sultan Padangguni. Bikin malu. Padahal okino sadang giro, merondang giro. Anambai tabulon pai kombo, aso ina aso ama. Toh? Me ama ke tehoro, me ama ke tehoro, me ama ke tehoro, lakono me ina ke weri Allah. Ternyata to dengre tabulan namba mohandasi meronda bepai kombo lakoni weki we morane ndora namburi ako dadao nawali. Itu nanggiro mbako yang ano sempat protes hawi salah satu dokter marga meronda kan tantor keki kukuaha nola diangkat ngira tahulo ternyata tanpa komore meronda. Disinilah perlunya kita tahu. Kita tahu kiki atau telah kombese ternyata asli kambuendo. Ini contoh yang real ini yang saya dapatkan itu. Sempat itu dia protes itu. Tidak mau kono laku mau angkat bikin malu itu. Raja Tawulo. Dari mana katanya? Ende Sultan Padangguni. Tapi saya hanya ketawa aja. Dan penanggung tanah itu morike. Saya ulangi lagi. Itahulo bongo baik koburu hai baito. Nambai meron nampai kombo. Rombesio pai kombo. Itahulo muhandasi meronda weki wemorane ndora namburi ako dadao nawali. Kemudian Wali Koruono itehoro tamoni wesi nongga anano madito. Wali Kotoluno itehoro tamono Wali Kotoluno oboti anano ruo balatu anambawa ule lakono kopitu ambelino bin bio hamokora atau Raja Labokeo. Wali no bedahu anano ala itu anano tema kisara dia. Saradia bin Ambelino, ini Saradia mi amake Ambelino. Wali no ini lai to nai imbue Muhammad Saleh. Mbe amaro Om Auri. Karena Om Auri mung sa mumuru mamika kena wuku nak mama. Karena hiri ama anamba Om Auri be poteha be mekena Nur Alam. Om Nur Alam. Jadi nak me mama kena wuku haro kai Om Nur Alam termasuk Om Auri. Lakono sekarang tapi bisa ke Mbue Muhammad Saleh pe amari Auri. Yaitu me amaki Saradia. Muhammad Saleh ini me amaro Om Auri me amaki Saradia. Wali pertamano tamono bunga. Lai itu anano. Muhammad Saleh ni ino bin Saradia wali pertama tamono bunga. Lai rotonai Om Auri. Haji Muhammad Auri Auriadin T Tawulo SE MM PUB. Wali Koruono tamono Halipah. Lai itu anano metina mako Muhammad Nasir almarhum. Wali Kotoluno tamono Wahia. Lai itu anano Melu Muhammad Saleh. Melu. Dino nenek Muhammad Saleh yaitu sipil Auri pertama. Pesini Auri. Sehingga buakono kuai bandara mulai tono suere lala i bandara alam dia. Karena memang perintis. Wali Kombano tamono imburi. Wali Kombano nenek Muhammad Saleh nino tamono imburi. Anak pertama no itu Taiwan. Anak pertama no Taiwan Ikorone Nur Pasusanti almarhumah, kemudian Nuryadin Saleh, Muhammad Maulana, Sardi Boys Jaya, Tinawati almarhumah, anak Agung Saleh almarhumah. Lakono petua ke Om Auri. Haji Muhammad Auriadin Estawulo SE MM PUB bin Muhammad Saleh. Ta? Wali pertamano Siti Ama. Kemudian anano Rombe Ono Andri S Eka Putra Tawulo Andra Hep Mayansa Lakono Ade Surya Saleh Tawulo Eskom Lakono Adi Kuncoro Debriansa Tawulo Lakono Alvaro Oktansah Bangsawan Tawulo Lakono Siti Auri Kasih Putra Auridin Tawulo. Nah, istri kedua wali kedua Om Auri Fitri Hidayanti Tawulo. Nah, Anaro Asoika Alesa Askiara Kinsa Tawulo. Nah, lakono bulan bendua ini buendo ini Tawulo Obongo Keburuha yaitu Tawulo Bongo atau Bongo Lalai Baito bin Tehoro. Nah, wali pertamaro Tamono Iringgu Konsel Anaro Tolu. Nah, Ilangkabue Konasongka Baruila Lakono wali koruono Ibone Tamono Lakono Anano Tosiasa Dau Bunga Kalaku Retobu Wali Kotoluno Wamenda Tuolara Musari. Musari no Buetu Kongguta Lakono Obuki. Obuki ni ino yaitu langkah ino anano Raja Buton langsung mendetali itu anak Buton. Nah, lakono anano hae wali kombano okinoni kintamono tapi anano tema kenal itu. Inale itu ini morosi ya pokaro arimbe halal bil halal ilai karo ino mbuya kono anakono wali kolimono benaluri anano ito tapedao wali konono bemonrai anano isarapia wasoika wali kopituno popili anano asoika Haji Majid Konambono lakono wali kohaluno nambali anano ilulu tabu lulu mobila tamono lako wali nei kosio dai pakongo kita salaki wali kosio ne bugisi nyokato wali akono rombesio ino wali wali akono tawulo bongo ibaito buendo. Lakono topetua ke kono songka bin tawulo. Yaitu anai koruo dari istri pertama Tawulo Bongo baito. Istri pertama no Tinawila ikono songka ina. Kemudian anano Basote Tawulo Abdul Aziz Tolu pe amarto Om Nur Alam. Lakono Nurdin T Tawulo lakono Daudo mantan desa Baito lakono Gati Tawulo Siti Ham Tawulo Baso Tawulo Amalia Tawulo Siti Ami. Lakono wali koruono tamono Weluhu anano tolu Ibure Napia anu due tolu walina. Wali ko toluno tamono Sabula anano Inariati Nur Aida Sartini Langiri. Wali nai ko omba mboki keni wali kolimono wali kolimo wehasi anano mboki. Sekarang lakono petu ano pe amaroi Om Nur Alam Abdul Aziz Tolu Tawulo bin Konasongka waliro Haja Wepati saumur anaro. Siti almarhumah, Lina almarhumah, lakono Om Nur Alam Tawulo, lakono Jiwanda almarhum, lakono Siti Tanamina Tawulo, Sartina Tawulo, Yustina Tawulo, Sinar Bulan Tawulo, Ana Moleu almarhum, Intan Sumarni. Lakono Petuha ikeni Keimusari Anani Tawulo. Anani Tawulo salawas Anani Tawulo yaitu waline Musari Kikila. Kikila kena sorita ya termasuk anakian pun tidak kalau bicara mohon maaf, oh kita yang ngomong singku ini tapi namanya cerita. Toh? Keno saranan itu kan belakangan, tapi yang pertama Kikila ini. Ikikila ni nawal no tonai Musari, Musari anan Tawulo. Lakono pe anake tiembiha irate-rate mendekale aritono anakono lakono bio oha ilawonua bio ambuelang kain kuto pe amanturun rumo lakono ila umara ibaito puai na baito tamono la umara lakono idumai boro-boro. Sekarang ibioha wali pertama no okina no tamono ikeni tamono anani we ura boro-boro wo upa no mate lakono wali koruono tamono wende bila ari besulutu anano tolu yaru lasa matewa olemo kemudian amanggu rundumo matewa olemo iwe koila matewa olemo wali kotoluno anano asoika tamono irabania mate ide tono manu mende kaler to anano ilawonua wali kombano itawone ari konda ari konda bepai komboro beo hairo Idrus Taufik dulu asistawa ilambauta hairo inam tamako lairo to ona walino ni i kompani bioha lairo to anak kono ambelino mate amotowo menekali toro anak kono kiro lakono iwe rumah suwarni wabolemo lakono ibula lai komaraya lakono maksimum punggalutu menetaler itu anak kono lakono irundumo amangguto irundumo ino bin bioha anante bioha walino yarisi inanggu tope inanggu aripuau anano tormoto puau tina makila temboro mbuelang kaingu lakono anano lakuto Yusuf Tawulo lakono lato mateto delai Usman Hainggu lakono Sumardin Wawolemo lakono Ibodu Wawolemo Suryatin almarhum Wawolemo Suhardin Wawolemo Menda Laipu Au Bule Merah pu iei Kambono Inanggu Ipu Au Konsel Almasi Wawolemo Haimo Bunggu mate mate lakono Yusuf Tawulo bin Rundumo wali pertamano Isti Mariam Ari sama Siti Mariam sama Ila Ari Kolaka kemudian Anano Yusuf Tawulo Anangguto Serlinda Yunitasari Esa ada di Sorong Dr. Muhammad Abdul Nasir ada di Jakarta Oki Tri Darmawan Jakarta Eka Pajarwati Surabaya Eko Tripati Wijaksana Jakarta Ayu Asriana Sahara Jakarta Wali Ikoruo Inelianti anak pertama Inoni Nikita Putri Tawulo Lai Jayapura nin lakono Ikoruo nin Tawulo Lai Kandari lakono Ananggu Dr. Muhammad Abdul Nasir bin Tawulo walino Mala Mutiarsari anano Mbuengguto Laruo Gasala Nur Pairus Tawulo lakono Ikoruo anano Gasano Mahendra Tawulo wasotina nasulangkai Mbuenggu jadi nina nulasinusu ini okito lakatena moko melonro akodowo tidak tapi acuan dulu kerangka dulu ini kerangka dulu kena loso tu ne buku kuah kena gohende ino tetap ada kukuha tapi akan lebih sempurna. Makanya diharapkan sekali masukan-masukan protes, tapi artinya protes membangun. Jangan protes mia posodo tanionggi akan lengkap masuk, akan masuk semua. Hanya penulisan begini tidak semudah membalik telapak tangan. Butuh proses, butuh penelitian, butuh masukan-masukan, kajian, dan seterusnya. Jadi tujuan nu kukuah nu dibangun terus untuk pokok asoa. Oki na molosong aku anak yang boki. Bukan masanya lagi itu. Bukan masanya, hanya pokok asa. Supaya tembe pokok asa itu no tinamako ino suku bangsa terbesar di Sulawesi Tenggara, Provinsi Sulawesi Tenggara, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi ya kira-kira sebagai dan sesudah saya bicara ini, Bapak sempat nonton apa semua, protes WA di grup. Oh, ini bukan begini, ini bukan begini. Itu yang saya butuhkan. Tapi jangan protes meposodo. Itu yang mental-mental kerupuk itu. Mental-mental yang kurang baik itu. Bukan kritik membangun. Saya ulangi lagi, kekuah ini mbok lako molosong aku te ini, po malu antinori aku ndak begitu. Tujuan antinori aku asa ika pundo. Nah, setelah totori ki aso pundo pasti pokok suka itu. Gombo telah kembombe kawara aku ende kasus oh, marga melambai pohara tulisan pertama muncul kemarin ini bikin seperti Sultan Padang ini bikin malu. Ternyata itu ulo namanya melambai bepai kombo. Nah, ya itu nah kira-kira salah satu contoh yang real supaya yang terlalu arogan, karena saya menyimpulkan bahwa ingin kita tolak ini no ira ini umbu Allah Ta'ala boki anak yang boki wata adalah sama derajat kita di hadapan Tuhan, sama derajat kita di hadapan Tuhan. Ingin kita itu tolak laki mau nggak tahu do wata anak iya budayanya kita seharusnya kita luruskan. Jadi kupongoni anak mutu onggu pewainggu laki anak bahkan ombue kasih protes membangun supaya dalam penulisan kita ke depan enak masuk. Nah, jadi ketika keluar betul-betul bisa kita pertanggungjawabkan. Demikianlah saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.